Mayap a yabak pu kekayu ngan. Atyu tana pu king kaduang aldo ning kekatang pung pamagsadya para king kapiestan parangal king kekatang patulunan balen i Santa Monica. Talakad tana pu. Indung mapamintu king Dios, king siwala na mekiramdam ka, asawang uliran alang kawangis, at indung uliran alang kaparis. O patulunan ning Santa Monica, ilapit mu ke king Ginu ning sala, pasalang kapanayan mi, balikdan ing aklis mi. O pasinta ming Santa Monica, ituru ke ika ing apusan, ipanalangin mu ke sana, o Indu ming Santa Monica. Kalupa nang San Agustin, ibilang mu ke anting anak mu, king kayapan mu ke ngan iranan, king lupa ning Dios makitangan. O patulunan ning Santa Monica, ilapit mu ke king Ginu ning sala, pasalan kapanayan mi, balikdan ing aklis mi. O pasinta ming Santa Monica, ituru mu ke ika ing apusan, ipanalangin mu ke sana, o Indu ming Santa Monica. Ikang minaus king Birhen Maria, king malausuk na mekiramdam ka, kang pasnawan keka yang bingye na, ing sinta sa king kawakanan. O patulunan ming Santa Monica, ilapit mu ke king Ginu ning sala, pasalan kapanayan mi, balikdan ing aklis mi. O pasinta ming Santa Monica, ituru mu ke ika ing apusan, ipanalangin mu ke sana, o Indu ming Santa Monica. Ikang pintakasi ning balen mi, balen Mexico karatunan mi, kapayapan na ngan sa mangari, pamikalugud na ngan sa parati. O patulunan ming Santa Monica, ilapit mu ke king Ginu ning sala, pasalan kapanayan mi, balikdan ing aklis mi. O pasinta ming Santa Monica, ituru mu ke ika ing apusan, ipanalangin mu ke sana, o Indu ming Santa Monica. Ipanalangin mu ke sana, o Indu ming Santa Monica. Siklaud tamu pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Ginu, busnan mu wari pu ding labi ku. Kapanisian, itangan pu. Ginu kung Jesucristo, Dios ampon taung tutu, Ibpang linalang mangatimbus kaku, uling ikang Dios ku, mabilug kung pusu malsinta keka, at uli ning palsintan da kang lakwas king sablang nanu, pagbitkilan kung masakit ing pamikasala ku keka. O alang anggang kayapan, Ninu ing menatiling mamuri keka, mangapepatula king pamigaganaka, pamangamanu at pamanyapat? Aku pu, Dios ku, nung saupan mu ku king mal a grasya mu, tatantu kung matibe king e na ku miyuman mikasala. Layun kung lisyan king isakwil ing sablang makayuli king dapat a e mayap. Manga ikumpisal ku king ganap a kapiadyan ing e gana-ganang sala ku. Manalig kung masakit, Ginu ku, king alang anggang pakalulu mu, king uli na mu man ning maulagang bunga ning mal a pamailas at pangamate mu king krus, at ning pusu ku magbitkil, pagkalam mu pung ilugud kaku ing kapatawaran mu, manggana itang grasyang ika bie ku, at pamanatili kung sumuyu keka, angga king oras ning kamatayan ku. Ya nasa. Panalangin king aldo-aldo kang Santa Monica. Itangan pu. Maligayang patulunan ding indu, Santa Monicang asawa nang Patricio, at indu neng emananung doktor, at ibpa ning Santa Iglesia i San Agustin. Ining mayumu ming pamagdebosyun, daraun mi keka iting nobenaryu, uli ning pamaninasa mi king masikanan mung pamamilatan, arapan ning Ginu tang Dios, karing kalulung mabibingbing ampong penganak, a manguglit uli ning kasalanan, a binarang kalulungkut ding pakakalulung indung masipit magnasa king pakakabus ding anak da. Daptan mu sa pu king e la mawili king kaparangalan a kapat dang bina ring kayanakan ding katubale, nune mie la sa king e kalarung takut king Dios, a panibatan ning tune kabiasnan, ban king upaya king pangabie ming mikakasundu at misasanlub keti, apalaran ming miyabe-abe mu naman keyang banua, antimo ing pamiyabe-abe yu ngeni, ikaw ning asawa mu at anak. At kanita adalit ta ing kapurian king Dios, datang king alang angga. Ya nasa. Panalangin king kaduang aldo. Kapanaligan nang Santa Monica. Itangan pu. Maligayang indu at santungan ming Santa Monica, uli na wari pu nitang matibe mung kapanaligan, daptan mu sa pu malugud ming santa, kapanaligan mi lalu pa sanang tumibe aldo-aldo, at dagul naman sa ing pamanalig mi king pamamilatan mu kekami. Manga pakirasan mu sa king Dios, king luguran na ke sa bayung grasya aldo-aldo. Ya nasa. King katahimikan, sambilan tala pu ding grasyang buri tang nabangnan king pamamilatan ning panalangin nang Santa Monica. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Ya nasa. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Ya nasa. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Ya nasa. Bapung Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Pamupus a panalangin. Itamu ngan pu. O mapamakalulung Dios, tula da ring malungkut at bie ring manalig keka. Ampat king pakalulu mu, lingusad mu't pekiramdaman ing dakal a lua nang Santa Monica. King pamibalik lub ning anak nang i San Agustin, pagkalam mu sa pu kekami, uli ning pamamilatan da ilang adua, king tangisan mi naman sa ing kekeng kasalanan, at apakirasan mi naman sa ing patawad, uli ning mal a grasya mu, uli ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, ampo ning Espiritu Santo, ya nasa. Talakad tamu pu. Ibat ketang anak ka pa, kabanalan penintun mu na, ngeni lagkap ing linis ya, e tang king kaladwang makasira. Ika ing uliran da, ding anak king kayasalan da. Panalangin mu ke sa, Indu ming Santa Monica. Panalangin mu ke sa, Indu ming Santa Monica. Inyang medalaga na ka, kaingatan digdag mu pa. Maing ing matimtiman ka, at mapamintung alang kapara. Alang e magmulala, king asal mung tutung mapala. Panalangin mu ke sa, Indu ming Santa Monica. Panalangin mu ke sa, Indu ming Santa Monica. Alayu man ketang lub mu, pamakiasawa tinggap mu. Bangis ning asawa mu, ibabata at tinggap mu. King Dios ayaus me pa, ba nya ing kilalanan na. sakripisyu alang kapara, para keya dinaun mu ya. Panalangin mu ke sa, Indu, minsan Santa Monica. Panalangin mu ke sa, Indu, minsan Santa Monica. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Kaniti pung kaduang aldo ning kekatamu pung nobenang misang parangal kang Santa Monica, kambe da pu ding kekatamu pung sariling kapagnasan, idaun tala naman pu ding makatuking intentions. Ding kekatamu pung lay sponsors, di Sister Ning Torres, Sister Puring Rivera, Sister Rosana Aguas, Sister Connie Lising, Sister Erlinda Canlas, Sister Beth Sun, Brother George David, Mr. Noel and Mrs. Christina Canda, Mr. Ronnie and Mrs. Alice Reyes, Mr. and Mrs. Ray Agustin, Mr. and Mrs. Nestor Maglangke, Mr. and Mrs. Jesus Junior Sun, Mr. and Mrs. Fernando Rivera, Mr. and Mrs. Ronnie Lozano, Sister Rosalina Tolentino, Brother Edgar and Sister Josephine Dolosa. Magpasalamat da naman pu ding makatuki, di Jose Pepe Hison, Reyna Nolasco, Chris at Rona Gomez, Benji and Winchell Cuenco and family, J.M. Sun and family, Melaine Medina and family. Para king aldo nang kebaitan di Noel Canda, Julian Casili Almario, Connie Lising, Janet Flores, Gian Masangke, Brianna Gomez. Special intention nang Rosana Aguas, Doktora Adang Manalo, Lea Almario, Rizalina Tolentino, Edgar at Josephine Dolosa. Para king safe travel nang Therese Tolentino. Successful operation nang Alice Reyes. Successful cesarean operation nang Lea Almario. Para king malalagwang kapaldanan dari Julieta Narciso, Fernando at Tess Harjolin, Mardual and family, Jinky Perez, Bea Ramos, Candelaria and family, Katrina Miklat. Para king alang anggang kapaynawan ning kaladwa dari Loreta, Jesus, Roman, Beatriz, Jose, Maria, Josefina, Candido, Danilo, Serviliano, Emerenciana, Raul, Maria, Jasmine, Peter, Simeon, Carlos, 40 days dari Nathaniel at Cherry Ann, Domingo Senior, Domingo Junior, Conchita, Glenn, Gerardo, Pepito, Eusebio, Norma, Lamberto, Lina, at ding maldang kaladwa king purgatorio. Ing kekatamu pung kapagmasusyan, panimunan ne pung Reverend Father Eduardo G. Musni. Talakad tamu pu at makiabe king dalit a pamuklat. Indung mapamitu king Dios, king siwala na mekiramdam ka, sawang uliran alang kawangis, at indung uliran alang kapalis. O Pati Ilapit mu ke king Ginu ing sala, pasalan kapanayan mi, balikdan ing aklis mi. O pasinta ming Santa Monica, ituru mu ke ing kainapusan, ipanalangin mu ke sana, O Indu ming Santa Monica. Kalupa na sang San Agustin, ibilang mu ke anting anak mu, ing kayapan mu ke ngan iyalat, king lub ning Dios ing kitangan. O patulunan ming Santa Monica, ilapit mu ke king Ginu ing sala, pasalan kapanayan mi, balikdan ing aklis mi. O pasinta ming Santa Monica, ituru mu ke ing kainapusan, ipanalangin mu ke sana, O Indu ming Santa Monica. Ikang minaus king Birhen Maria, king malausuk na mekiramdam ka, apas naman keka yang Birhen na, ing sinta sa mibabat king kawakan na. O patulunan ming Santa Monica, ilapit mu ke king Ginu ing sala, pasalan kapanayan mi, balikdan ing aklis mi. O pasinta ming Santa Monica, ituru mu ke ing kainapusan, ipanalangin mu ke sana, O Indu ming Santa Monica. Ipanalangin mu ke sana, O Indu ming Santa Monica. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing sala ning Banal Espiritu, manatili kekayu ngan. At keka anti mu rin. Kumusta ko pu? Mayap pu, Among. Amis ke ing lalu ning kanta na pung himnung Santa Monica. Masaya kung akayabe ra ko pang pasibayu, kabat ning mikit a duang banua pamiyabe, ngeni na ku pa mu kinumbirang Jonathan, ya atiu ku keni. Madalas manaya ku, akalingwanan na ku ata. So, just the same, atiu tamu pu keni bang pasayan taya ing sarili tamu at siya pepaligaya ning Dios. Kaniting kekatamung pamagsadya king kapiesta ning kekatamung patron, Santa Monica. Kapamilatan na sana ring kekatamung intentions, pasiag tamu at pasiag tana bayu misa, pagkalub no ning Dios, kapamilatan nang Santa Monica, lalung-lalu na ing kapayapan king yatu, ing pangawala na niting virus at mialiwang virus niti, bendisyunan na la at lingapan ting pamilya tamu, na lumang karin ikabus karing mangabait a sagkul ning sakit, lalu na iting COVID-19. Lalung miral ing pamikalugud, pamisanmetung, masabal king pamilya. Appreciate ta sana ing presence da ring kekatamung kayabe king bale. E sana maging tutu itang familiarity breeds contempt, nune familiarity breeds love and companionship. Bendisyunan ing obra, ing kapanintunan, retang alang obra sana, dinan nong tetagan ning Dios, e la masisira pag-asa, ring negosyu yu, pasulungan na ning Dios, ing nanumang kapanintunan, pamagdagul da reng anak, e la masisira pag-asa, uling stunted ing karelang normal a pamagdagul, normal a sitwasyun king karelang pamagdagul sana maging matatag la, kabayan no ning Dios. Atin mu ring bendisyunan na ring kekatang parokya, lalung-lalu na ring leaders tamu king pisamban, manimuna ya mung sana maging negative na, negative ing anggang miras na kaniting COVID-19. Uli na nita, ba tang karapat-dapat kaniting banal a kapagmasusyan, sisian tala ring gewa tang kasalanan. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu at kekayu kapatad, uli mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyaliwang kakulangan. Uli nita ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. Christe eleison, Christe eleison, Christe eleison, Christe eleison. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. Ligaya king Dios king kakatas-katasan, at king yatu kapayapan, karing taung keyang kaluguran. Ligaya king Dios king kakatas-katasan, at king yatu kapayapan, karing taung keyang kaluguran. Ginung Dios, Ari ning banua, Dios Ibpang mayupaya, pupurian da ka at parangalan, paligayan da ka at sasamban, pupurian da ka at parangalan, paligayan da ka at sasamban. Ginung Dios, Ari ning banua, Dios Ibpang mayupaya, pupurian da ka at parangalan, paligayan da ka at sasamban, pupurian da ka at parangalan, paligayan da ka at sasamban. Ligaya king Dios king kakatas-katasan, at king yatu kapayapan, karing taung keyang kaluguran. Ligaya king Dios king kakatas-katasan, at king yatu kapayapan, karing taung keyang kaluguran. At king yatu kapayapan, karing taung keyang kaluguran. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, aluguran da ka sana karing sablang bage, at babo ring sablang bage, adasnan mi naman sana ing tulang sidya mu para kekami, a maigit king sabla ming kapanenayan. Iti aduan mi kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Ukum. Kanita dinatang ing Espiritu ning Ginu kang Jefta. Dinalan ya Gilead at Manase, at migbalik Mizpa ning Gilead, at sinulung yang papunta Amon. Nganang mekibat Jefta king Ginu, Nung pepagtagumpen mu ku kareting Amonita, dulukan ke bilang ain ku king Ginu ing ninumang mumunang lumual king pibale-bale ku, ban salubung kanaku king panyatang ku ibat king tagumpe. Inyang delakitan neng Jefta ing ilug ban makilaban karing Amonita, at binye ne king Ginu ing tagumpe. Lisuban na lang manibat king Aroer, angga king lugal a makapadurut king Minit. E gana-gana 20 siudad, at angga pa Abel Keramim. Binalang dakal ding mesintang a bie, at mesambut la king Amonita king Israel. Inyang miras ne Jefta king pibale-bale na karin Mizpa, ing anak nang babai, ya ing lual sinalubung keya. Makipandareta at teterak yang sinalubung. Ya mu ing kababugtungan nang anak, kabud ikit ne. Ginabak ne ing imala nang Jefta king kalungkutan na, at ngana, O anak ku, pepalungkut mu ku, ika ing minye sindak kanaku. Bakit ika pa ing meging sangkan ning kanakung kalungkutan? Atin kung pengaku king Ginu, e ku malyaring labagan. At ngana keya, Tatang, nung ginawa kung pangaku king Ginu, daptan mu ing kanaku, uling pepagtagumpen na ka man ning Ginu karing kekang kasalang a Amonita. Dapot atin kung ipagsabing mayap keka, Tatang. Dinan mu ku sanang 2 bulan ban akayabe ku la ring kakaluguran ku. Munta kami karing kabundukan at lain pagmalunan ing pangamate kung dalaga. Mebisa ing tata, at meko ing anak kambe ring keyang kakaluguran. Minta la karing kabundukan at karin na pigmalunan ing mate ing e makiasawa at ing e mikianak. Kalabas ding 2 bulan, mibalik ya kang tata na, at depat na naman keni ning tata itang pengaku na king Ginu. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Oyni atyu ku arapan mu, Ginu, dinatang ban tuparan ing kaburian mu. Oyni atyu ku arapan mu, Ginu, dinatang ban tuparan ing kaburian mu. Maligaya ing taung manalig king Ginu, itang e makiabe karing taung palalu, at e manalamduman karing dios a e tutu. Oyni atyu ku arapan mu, Ginu, dinatang ban tuparan ing kaburian mu. E ain sakripisyu o daun ing kekang pagnasan, e animal a sisilaban king altar ing kekang aduan, o ain a kapamayaran king kasalanan, nune balugbug a keka biasang makiramdam, inya keka ngakung mengamanu, oyni atyu ku arapan mu. Oyni atyu ku arapan mu, Ginu, dinatang ban tuparan ing kaburian mu. Dikil kaku makasulat king libru mu, matula kung tuparan, o Dios ku, ing kekang kaburian. King kakung pusu, batas mu ilang makasimpan. Oyni atyu ku arapan mu, Ginu, dinatang ban tuparan ing kaburian mu. King maragul a katipunan ning balen mu, ing mayap a balita ning pamagligtas mu ipasyag ku. Ginu, balu mu ing e ku tuknang magsalita karing kekang depatan. Oyni atyu ku arapan mu, Ginu, dinatang ban tuparan ing kaburian mu. Alleluia, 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 alleluia. Inaus na katamu ning Dios king kapamilatan ning mayap a balita, ding taung pigtagumpe na para keya ning Ginu tamung Jesucristo. Alleluia, alleluia, manatili ya kekayu. At keka anti murin. Pamipasiag king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Migsalita yang pasibayu i Jesus karing kekaldan king kapamilatan ding talinghaga, ngana: Ing kayarian ning banua kawangis ne niti. Ing metung a ari migtau yang karagulan para king kasal ning prinsiping anak na. Tinubud na la ring kayang alipan ban manyaus karing kumbidadu na king kasal, dapot e la mebisang datang. Inya pasibayu yang mitubud na aliwang alipan at penabilin na karela, Sabian yu karing mekumbida king manaya na ing kakung sidya. Pepakatad ku na la ring kakung baka ampo ding aliwa kung sese pataban, makasadya na ing sabla. Munta na kayu keni king kasalan. Dapot ding mekumbida e ra pinsingan iti, sinulung na ning balang metung ing lakad na, ing metung minta ya king kayang asikan, at ing metung naman minta ya king kayang negosyu. Ding aliwa naman dekap da la ring alipan a tinubud na, penasakit da la at melaus da lang pete. Mikaluku ing mua na ning ari, at peparalan na la ring kayang sundalus, at pepapate na la ring tampalasan, at pepasilab ne ing karelang siudad. Kabat na nita, ngana karela, makasadya na ing kasalan, dapot ding mekumbida e la karapat-dapat. Ngeni, mamunta kayu karing dalan a matau, at kumbidan yu lang datang king sidya ku king sablang taung akit yu. Inya, memunta la ring alipan karing dalan at tinipun da la ring sablang atagpuan dang mangarawak la man o mangayap a tau. At ing lugal a nung nu la kinasal, kinatmu ya karing mekumbida. Inyang linwal ya ing ari, ba na lang lawan ding bisita, ikit ne ing metung a taung e makaimalan pakipagkasal. Aba, ngana kaya, bakit linub ka keti a e makaimalan pakipagkasal? Dapot ala yang apakibat ing tau. Kanita ngana ning ari karing magsilbi, igapus ye gamat at bitis, at iyugse ye king karalumduman king lual. Karin ya tumangis at mitigis a ipan. Nganang memupus Jesus, uling dakal la ring meyaus, dapot ditak la mu ring mepili. Mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Inyang meko ku keti, aduang banuang milabas, makatukud ku, pile ku. Ngening ditang ku keti, medyu masalese na kung bagya, ne, makalakad na ku, e na ku titikap. Ustung pipatan ming metung a lugal, aku metung a prinsipyu ku, bira ku munta. Pera namu nung talagang amis ke ing lugal. Nyati ku keni, amis ke ing lugal. At amis ke Jonathan, foreign choir. Uling medyu menibayu kung bagya, kasi balaku atiu ku keng cashier keta. Balaku atiu ku keng opisina ning gobyernu, uling ating cashier, paka-plastic. Mayap a oras kekayu king kekatamung pamagsadya king kapiestan nang Santa Monica. Ring kekatamung pamamasa ngeni makarikil la tungkul keng agyag na ning Dios, kumbiradu. Inyang Domingo, nung atatandanan ye pu ing ebanghelyu o ing kapiestan tamu, ya pin ing pangadalan a banua ning Birhen Maria. Banua, kayarian ning Dios, ligaya banua. At king kekatang ebanghelyu ngeni, dimdam tamu, pisasabian ya naman ing ligaya banua. Kapamilatan ning talinghaga, ing kasalan, apanguberan na ning ari. Ninu mong sabian ta nang mayap a tau, potang atin tau e mangumbira, pero pilan la retang tatangu, ne po. Pamangumbira, invitation. Kaniting pamamasa tamu, nanung kukumbira na ning Dios kekatamu? King kayang kasalan. Ing kasalan ya pin, ing kasal mismu ya pin, o wedding feast, ya pin ing ligaya banua. Ing ari mangumbira ya pin ing Dios. Ing kakasal ya pin ing anak na. At ing tiburan na ila pin ding apostol ampong propeta. At ing kakasalan ning anak na ing Santa Iglesia. Metung yang imbitasyun. Para nanu, nung kukumbira na katamu keng kasalan, nanu itang talagang pamangumbira na bayu ka munta keng kasalan? Magsadya ka. So, metung tanda ning pamangumbira, ya pin itang conversion, amanuan da, pamagbayu. Kumbira na katamu ning Dios, miras ligaya banua, e bala namung mamaus ginu-ginu, miras ya king kayarian ning Dios, ngana, dapat magmalan tamu, atin tang imalan, makaagpang kaniting pangumbira. Number one pin, ya pin ing conversion, pamagbayu. Kadua, ing kayang pamangumbira, aparte kening sabian ta nang pamagbayu, ya pin ing pamanupad karing kayang utus. Kamalyari miras karin, nung e ka magbayu. At uli na nita, e ka magbayu, nung e mu tuparan ding kayang kautusan. Kaybat na nita, ya pin ing lugud. Luguran me king mabilug mung pusu. So, number three ya pu ita. Number one, conversion. Number two, ya pin itang tupad karing kayang kautusan. Kaybat na nita, biasang mamatawad, tung lulugud ka, mamatawad ka, mangalingwan ka baga ketang gewa ra keka, pero e mu akalingwan itang sakit. Kaybat na nita, magsilbi. E makasarili, magsilbi karing pamilya, karing kasiping bale, karing kaparang tau. Nanu pa ta, pasiag mu itang kekang conversion king selfless love, selfless service. At katataliwan, maging aktibu tamu, antimo membru na ning Santa Iglesia. Dimdam tamu king mumunang pamamasa i Jepta, nung makananung pengakuan na ning Dios at tiparan ne iti, uli sinabi na, nung ngana, asambut kayu reng Amonita, potang abalik ku kekami, ing mumunang diling lumual keng bale ku, i-offer ke antimong ain a durulukan. Nyang mesambut la ring Amonita, at minuli karela, ing minunang linual ya pin ing kayang anak a babai, a dalagita. At mebigla ya. At uling pengaku ning Dios, tuparan ning kayang pengaku, anya i-offer ne ing anak na. Pamanupad. Aktibu. Itamu, iaus tamu keng pangabinyag tamu, ba tamu magsilbi. Antimo reng aliwa kekayu ken, antimong choir, reng aliwa, pamagsilbi. At lalung-lalu na kaniting pandemya, itang pamanyaup. Ketang atin tang agyu, ngara pin pa, Bishop Pabilio. Ninuman ing kalulu, atin ya pang asaup. Ninuman itang pangamakwalta, atin ya pang kailangan. Nya atin tang asaup, makapalyari ing material. Kaybat na nita imbitasyun, kakaduang imbitasyun, ya pin itang pamagmasusi king Eukaristia. Ne. Ya pin itang sasabian na ning Ginu inyang Domingo, "I am the bread of life that comes from heaven, from above." Ba tang miras karin, tang makiabe tamu king pamagselebra king misa. Nya ing misa, ya ing pekaruruk na ning panalangin. Nung alang misa, alang Catholicism. Nung alang misa, ala tamu keti, alang pisamban. Anya, ing imbitasyun, antimo king kasalan, makalunus, ne po. Ing Dios yang mangumbira, pero pilan la retang Retang mag-respond, retang pupunta keng kayang imbitasyon. E, sana kekatamu ne pu, itang tau potang mangumbira ka keng kasal ning anak mu, o kaya ating mag-birthday, o kaya ating mong piyesta yu, balu ku nang anda. Datang ku sana keni, mapamiesta ku kari Joel. Ala kanung handa. Pilan la retang tatangu? Reng aliwa, mekumbira la, pero at mengari keng ebanghelyo, dakal a dahilan. Ne? Mamili tamu, tuwing memili, makwalta ya siguru. Neng kai, apis sabian, "Nanung handa na?" "Ay, ating lechon baka." "Ay, munta ku." "Nanung handa na?" "Uling pandemic, kain mu, pansit mu." "Ah, sige na, ika na mu." Mamili. Ne, e bali test, tau ing mamili, e. Atin ya namang kasalanan. Pero ing Dios yang mamili. Makalunus. Dakal la retang sasabing mapagal ku, neng aldo Domingo, agyang pang inyang e pandemic, ne? Atin kung bisita. Dakal tamung excuses, kalupa king ebanghelyo, sa retang mekumbira. "Ah, munta ku keng negosyu ku," ngana. Sinulung na ning balang metung, ing lakad na. Ing metung minta ya king kayang asikan, ing metung naman minta ya king kayang negosyu. Ding aliwa naman, dekap da la ring alipan a tinubu na. Pigsistiro pa. Reng aliwa e no minta, retang sinugud na ning Dios, antimo reng keng seglaris, reng organisasyon, neng kai baging diretus da pa, neng kai pati pari, ausan dang Father Sobre. Ne. E no minta, manyira la pa. Dakal, at lalu ngeni pandemic. Ne. Neng kai, kaisip ku mu ne pu. Ot kapilan atin tang pamangailangan a masugid. Nung kapilan talagang mangailangan tamung panalangin, ating misa ing pekasugdulang panalangin. Obat kanita la dakal a e sisimba ne. Ot babawal da ing pamanyimba. Dakal la retang e sisimba, pero dakal la reta karela, reng me-COVID-19, reng mete, atin kung kakilala. E man mapanyimba, pero me-COVID ya, mete ya. Ala ku sasabian keni ing simba la dapat deng tau, pero nanu itang dahilan na e tamu tinupad o mekibat king anyaya ning Dios? Kaya namu kekatang sarili, mangumbira ing Dios, miras tamu king ligaya banua, yan peka sabian ta nang goal. Yang pananasan tamu king bie tamu, tatay keta king yatu, para nanu? Mibait, meragul, megaral, megobra, mekasawa, mealiwa. Kabang danita, mate na ka mu. Nanu ing pangumbira na? Kareng aliwa, e la maniwala, lalung-lalu retang e tinangu king anyaya ning Dios king ligaya banua. Mate ya ing tau, ngara. Balu tamu, arapen, this already, there is that handwriting on the wall. Ne, atin na mu, mate ka ke. Ninung kekatamu ngan mate? Balu tamu mate tamu, obat ing Dios, atin mu sasabian na king pamamasa, mekumbira la ngan, agyang retang makasalanan, ampo retang mayap, kinumbira no ngan. Balu tamu ngan, kumbira no ngan reng tau. Bang magbayu, bang miras karin. Ot pilan la mu retang tatangu. Pilan la mu retang bisa, ne? Pero potang relief, agyang mas kagulut, munta ku. Potang bibie nang ayuda, agyang pang lumakad ka mu, munta ku. Ot potang ing kumbira ning Dios para mangadi, para magbayu, para lugud, para simba, para sumuyu, ot mabayat la ring bitis. Samantalang dapat tang gawan ini, uling metung yang dalan ini, patang miras king kayarian ning Dios, at bisa ka at e bisa, mate ka. Nandin mu bayu misa, at ing sinisit kanaku, dakal la ra keti, antimo keni king San Pablo, ampo keni king Santa Cruz, dakal la reng meyawa. Ot e yu nung retang meyawa nung sisimba la reta, o mangadi la kaya. Reta, e la sisimba, e la mangadi, pero migdinan la. Pero retang sisimba, agyang ing panaun ning pandemic, Ing e me-COVID. Siguru anya ya nang Santa Monica, nung makananung ing parasan na king kayang katuangan, king kayang asawa, ampong king kayang anak, ing miras la king ligaya banua. Nya e pepatugut manalangin, e pepatugut magsakripisyu, e pepatugut ing tabayanan ing anak na, ing magbayu la, uling balu na Santa Monica, ing ating ligaya banua. O itamu, maniwala tamu ating ligaya banua, ating heaven? Nung maniwala tamu, makibat tamu king anyaya na ning magsadya king kasalan ning anak na, ing Dios. Ulitan ku, magbayu. Itang kaimutan, itang ketasan a lub, itang kapangaririan, sana milako. Itang balamu kalupa da ring aliwa, lalung-lalu retang e sisimba. Dapat sabian ku ngeni karetang e sisimba, e, oneng ali sisimba, nya ala nang balu. Reta mu ngan ali, karakal a politicians, reta professionals. Balu la rin. E naman kabang-kaba, makanyan la. And yet, pamagumbiran ning Dios, mate ra balu. So, kekatamu atsu keti, sana pu ing isipan tamu. Lalung-lalu na ngening pagselebran taya ing kapiestan nang Santa Monica, nanung bearing na kekatamu, nanung significance na kekatamu niting kapiestan. Lumipas, magnobena tamu, daratang ta keni, balang banua, ing kutang, nang milyari kekatamu? Ya naman, makibat tamu king anyaya ning Dios. Anyaya na e para marok. Aganaka ke i Monsignor Lorenzo. Kinuwentu ku yata keti, ita, inyang atiu ku keti. Inyang misan, me-ospital ya UST. Ing kasiping na, ya pin ing presidente na ning CWL, ketang parokya na. Inyang abalita na ning presidente na ning CWL, maka-confine uling atin yang cancer, makataning ne bie, ngungulang uli yang pepayaus ne i Monsignor Lorenzo. Inyang karas na karin, talagang kekeng alang patugut, ampo pang mangulele, managulele. Sinabi nang Monsignor Lorenzo kaya, "Ot kekiak ka?" "Kasi pu mate na ku." "Ba, e ka pasalamat, mate ka. Banal ka. Presidente ka na ning CWL, malugud ka. Malugud kang pamilya. Ing puntalan mu karin, e marok. Ing puntalan mu karin, ing ligaya banua, ing ligaya ning Dios, ing tuknangan na ning Dios. Ot kekiak ka? Itamu ngan mate ta ngan. Aku, ren ken, nana. Ing puntalan tamu nung banal ka, nung mayap ka, nung maka-Dios ka. Ing puntalan mu, heaven." Aliwa ita pupuntalan nang Brother Greg, heaven, pandasindi. Pandasindi. Heaven, heaven, nukarin ya ing Dios, kayarian ning Dios. Sana pu itamu ngan kaniting kapagmasusyan, kapamilatan nang Santa Monica. Tukian tamu. E ta mangari karetang dakal a dahilan. E bisang tangu king imbitasyun ning Dios. E me pauna itang dapat mung gawan, saguli mu, itang pamangadi, ing pamanyimba. Reng aliwa, lalu ngening pandemic, tatakut ku pu. E wali sabian ning Ginu, "Do not be afraid. I am with you." Siguru simba kanu e keng Domingo nung dakal a tau, butang ating misang simpleng aldo, ditak la reng tau. Ay, sa tiya mu Domingo ita. Dinan na katang kaisipan ning Dios, ba tang gamitan ketang makaustu, lalung-lalu itang panalangin. E tamu sasabian, pota mayawa ku, bahala na ing Dios. Gamitan taya mu itang grasyang bibie na, itang wisdom na. Siyempre, mingat ka, mingat ka. Nung alimbawa ning Domingo pin, dakal la reng sisimba, mapalyaring tatakut ka. So, itang alimbawang Lunes, nung ating misa keti, kanita ka simba. Pero at least sisimba ka. At least mangadi ka. Mekad kasibi mung bale, mangailangan yang oras, antabayanan me, gamitan me ing health protocol. Ba milako ing takut. Sana pu ing kekatang kapagnasan ini, ne pu, ing pandemic, e maging dahilan ba tang milako pa nga kekatamung relasyun king Dios. Dapat ing pandemic, ing sablang problema, ing kasakitan, yang maging dalan ba tang lalung milapit king Dios, lalu tang maging mayap a tau. After all, makapanaya kekatamu dapat ing ligaya banua, ing banquet of God in heaven. Sana kapamilatan nang Santa Monica, yang kekatang pigunaman iti. Talagad ta pu. Ginu, pisiag mu ring tutung maigpit a amanu laban karing temporal at espiritual dang pamuntuk ning kekang balayan. Tingiran mu sana ring pamangailangan ning kekang balen, nya nga tang manalangin. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin ding kekang tauan. Ulitan tayu pu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin ding kekang tauan. Para karing obispo at kura paroko, kapilan man sana e la mimisip mumuna dikil king sarili rang kapakanan, nune ing ikakayap ding tupang mipagkatiwala king karelang pamaningat. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin ding kekang tauan. Para karing sabla tang pamuntuk sibiku, parati ra sanang tuparan ing karelang katungkulan, kambe ning tiyaga, epektibung pamamaralan, at kayapan a pilubluban. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin ding kekang tauan. Para karing sablang mabibie lalam na pa ning karaniwan a pamangailangan ning tau, asaupan no sa ning balang metung kekatamu, ban dasan da ing uri ning bie a karapat-dapat king dignidad ning tau. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin ding kekang tauan. Para kekata ngang makatipun keti, parati ta sanang magkapilit mitmung katapatan at tulang tupad karing sabla tang responsibilidad. Ban ding mipagkatiwala kekatamu, akua rang abalu king kekatang pamibie-bie ing mabilug nang kabaldugan ning lugud at kasuyuan Kristianu. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin ding kekang tauan. Ngeni pu, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Ibpa mi atsu ka banua, lelangan me ing tau ban magobra at manakit tula king kekang amanu. Ipakalub mu kekami ing katapatan parating magobrang masalese at kambe ring tula ba keng maging karapat-dapat a katambayan mu king pamitalakad king kekang kayarian. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Deta pung makasadyang mag-offer, magpila tana pu king libutan. Malu kami ngan kabilyan, ing kekaming daralanan, ing bukud mung kapagnasan, keka la sana tanggapan, tinape Ika mu, Ginu, ing paligayan, a ing ika mu, Ginu, ing paligayan. Sabla mi nang pipagalan, ing kekami nang agyayan, ing bukud mu paninasa, keka la sanang katulan, tinape ning katawan mu, alak ning mabie daya mu, a inya ing kekang balayan, a ing ika mu, Ginu, ing paligayan, a ing ika mu, Ginu, ing paligayan. Sabla mi ngan paninapan, ing sablang kapilitan, ing bukud mu kayadwanan, keka la sanang katalan, tinape ning katawan mu, alak ning mabie daya mu, a inya ing kekang balayan, a ing ika mu, Ginu, ing paligayan, a ing ika mu, Ginu, ing paligayan. Balu kami ngan kabilyan, ing kekami daralan, ing bukud mu kapagnasan, keka la sanang tanggapan, tinape ning katawan mu, alak ning mabie daya mu, a inya ing kekang balayan, a ing ika mu, Ginu, ing paligayan, a ing ika mu, Ginu, ing paligayan. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kaku at kekayung daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning keyang lagyu, ning kekatamung kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, tanggapan me iting sakripisyu, anting metung a banal a pamilibayang regalu. King pamanyampang mi king bie mu kekami, tanggapan mi ne man sana ing regalu ning kekang sarili. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Salamat tamu king Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. King lugud keka yang lelangan ing tau. At inyang mangintulid yang miparusan king kekang pakalulu, keka yang kinabus, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Kapamilatan na ring anghel at ding sablang koro ning banua, mitmung kapagmulalan lang sasamba arapan mu. Ing siwala mi makisan metung sana king karela, kabang kakanta reng mipnung tula ing dalit ning kekang ligaya, nyang aming kakanta. Kabe ta pu. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ing banua, mitmu ya ing yatu, king kekang ligaya. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Osana, Osana, king kakatas-katasan. King kakatas-katasan. Banal ming Ibpa, karapat-dapat na kang purian ing meto yatu, uling king kapamilatan ning kekang Anak, Jesucristong Ginu mi, at king kayupayan ning Banal a Espiritu, dininan mung bie at kabanalan ding sabla. Ala kang tuknang mamaus king kekang balayan, ban manibat king kayaslag na ning aldo angga king kayalbug na, ing dalise daun, miyampang ya bilang kapanyamban king lagyu mu. Ibpa, pagamu-amu mi, ipabanalan mu la king Espiritu mu reting ain a daralan mi daraun keka, ban maging katawan at daya no ning kekang Anak, Jesucristong Ginu mi, a minutus kekami ban pagmasusyan mi ya iting Eukaristia. Kanitang benging mipanganyaya ya, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne at binye ne karing kayang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kabat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu na kang pepasalamatan at pinuri, at binye ne karing kayang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ya ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo mebie ya, i Kristo mabie ya, at datang ya, datang yang pasibayu. Ibpa, gaganakan mi ing kamatayan ning kekang Anak a mengabus kekami, ing kayang maligayang pamanyubling mebie at ing pakabitis na banua. Kabang panayan mi ing panyatang nang pasibayu, Inya daraun mi ya keka bilang kapasalamatan iting mabie at banal a sakripisyu. Balikdan me ing yayain ning kekang Santa Iglesia at lawan me ing midaun king sarili na. Pauli ning kamatayan na, ikua na kaming sinut keka. Pagkalam mu king ikaming misulu-sulu king kayang katawan at daya, mikatmuan kami king Banal a Espiritu, at maging metung kaming katawan, metung mung Espiritu kang Kristo. Gawan na ke sanang metung a nagkandaun keka, at papalarian na kaming mirakayanan king pimamanan ding kekang santo, muna, kambe nang ning mal a Birhen Maria, ing Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing kayang esposo, ding apostol at ding sablang santo, kambe nang Santa Monica. Pauli ning pamamilatan da, manalig kaming mirinang kasaupan a lapatan at king arapan mu. Ibpa, iti sana ngeni ing pangasut mi keka, mamungang kapayapan at kaligtasan para king mabilug a yatu. Pasiknangan me kasalpantayanan at lugud ing kekang Santa Iglesia, a kasalukuyang maglakbe keti king yatu, kambe ning kekang talasuyu, i Papa Francisco, ding kekaming obispo, Florentino at Pasiano, ding obispo, pari, relihiyoso at relihiyosa, diakono, ding mabilug mung balayan, a inatbus ning kekang Anak. Ibpa, pakiramdaman mung mipnung pakalulu ing panalangin na niting pamilyang pinulu mung marap keka ngening kayubakan. Lingapan mu la, patnubayan mu la, iligtas mu la king sablang kapahamakan. Nunusan mu mangatipunan ding sabla mung anak, nu la pa man makasaut, lalung-lalu na ring pakamalan mi king bie, a manuknangan at magobra king marayung lugal. Ganakan mu la naman ding kapatad ming meangu na bie, lalung-lalu na ring pangadi mi at gaganakan kaniting Eukaristia. At ding sablang keka mematula at memuna keti king yatu. Malugud mu sang tanggapan king kekang kayarian, nung nu ke manayang magkamit lubus king ligaya mung alang angga. King kapamilatan nang Kristong Ginu mi, a king uli na, pakalub mu kekami at king yatu ing sablang bage mayap. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni, kaluguran kung kapatad, manalangin tamu mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok. Malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, bang king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan, at miligtas kami king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. ligaya, mangga man king alang angga. Ginu ming Jesucristo, sinabi mu karing kekang apostol, kapayapan lalam ku kekayu, kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. Pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu. Ika mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili kekayu ngan. At keka anti mu rin. Ipakit tamu pu ing mikakametung ta king kapayapan, kapayapan pu. Kapayapan, kapayapan, kapayapan kekayu. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Ibie mu kekami ing kapayapan. Ibie mu ing kapayapan. Ibie mu kekami ing kapayapan. Ibie mu ing kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan tang mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan nang Kristo. Nung nukarin ing lugud at pamikalugud, karin atyu ya ing Dios a malugud. Nung nukarin ing lugud at pamikalugud, karin atyu ya ing Dios Ama. Lugud, lugud nang Kristo, pitipunan katamu, kaya magsaya at tumula tamu. Igalang ya't luguran ing Dios a mabie, at ing parang tau king lugud a dalise. Nung nukarin ing lugud Tupnangan sa Kristong Dios, busal tamu, iti yang nasa. Nukarin ing lugud at pamikalugud, karin atyu ya ing Dios a malugud. Nukarin ing lugud at pamikalugud, karin atyu ya ing Dios a malugud. Siklaud tamu pu. Panalangin kang San Jose. Itamu ngan pu. Bapu, talalingap ning Talapagligtas, esposo ning Nuan a Birhen Maria, keka ing Dios penibala ne ing Anak nang Bugtung. Keka i Maria binili na ing kapanaligan na. Kambe mu i Kristo mikatawan yang tau. Nuan a San Jose, kekami mu naman, ipakit mu ing metung kang ibpa, at tairan mu kami king daklat ning bie. Aduan mu para kekami ing grasya, pakalulu, ampong sikanan pilubluban, at ipanwalu mu kami karing sablang marok. Amen. Oratio Imperata laban king COVID-19. Itangan pu. O mapamakalulu ampong mapagmalasakit a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mipmun lugud, at iyatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi la ring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at sali la mu karetang bakunang tutung makaligtas kaniting sakit, at ing gawan da iti e makasalikut, at bukud mung para king kapakanan ding memalen. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan, pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-abe para king kakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sanang pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabius kaming alang kasasagkulan kaniting krisis, layun tairan na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kami ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanuanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Santa Rita ning Cascia. Ipanalangin mu kami. San Agustin. Ipanalangin mu kami. Patulunan ming Santa Monica. Ipanalangin mu kami. Manalangin tamu. O Dios ning pakalulu, kapamilatan niting sakramentu, gawan mu keng metung kang Kristo. King lalung pamakiwangis kaya keti king yatu, dasnan mi sanang makirake king ligaya na karing banua. A nung nu ya mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Lukluk tamu pu saguli. King lagyu na pu ning kekatamung kura paroko, i Among Arnie Serrano, at ding kayabe ku pung bibilug king Parish Pastoral Council, panimunan na pung Sister Bel Katikbak, at ding Parish Finance Council, panimunan da pu di Brother Chris at Sister Rona Gomez, at ning Mexico Town Fiesta Committee, panimunan na pung Brother Jojo Manalo. Pasalamatan ta la pu ding kekatamu pung lay sponsors kaniti pung kaduang aldo, di Sister Ning Torres, Sister Puring Rivera, Sister Rosana Aguas, Sister Connie Lising, Sister Erlinda Canlas, Sister Beth Sun, Brother George David, Mr. Noel and Mrs. Christina Canda, Mr. Ronnie and Mrs. Alice Reyes, Mr. and Mrs. Ray Agustin, Mr. and Mrs. Nestor Maglangke, Mr. and Mrs. Jesus Junior Sun, Mr. and Mrs. Fernando Rivera, Mr. and Mrs. Ronnie Lozano, Sister Rosalina Tolentino, Brother Edgar at Sister Josephine Dolosa. Antimurin ding kapatad tamu pung miyembru na pu ning Honorarios, Santa Cruz Maragul, at Santo Rosario. Bukas pu ding kekatang mag-offer, ila pin pu ding Friends of the Divine Mercy, ding mimaryu na pu ning Barangay Balas at Barangay Santo Cristo. Katataulian pu, aliwa mu pu yakung mengumbira kang Among Ed, nune pu ding kayabe ku pu king PPC at PFC at i Among Arnie Serrano. E pa mu rin pung migbayu kanaku, tutunggen na ku pa rin lagyu king lub ning misa. Among, dakal pung dakal a salamat king kekayung pamipaunlak king kekaming imbitasyun. O balaku ika mengumbira kanaku, ika mig-text e, ika minaus e. So anyway, dakal a salamat kareng, talaga ta pu. Dakal a salamat kareng MDC, thank you. Kareng memasa, dakal a salamat. Salamat kareng Knights. Jonathan, thank you. At siyempre, kareng choir tamu. Miss you. Kulang kayu ata, lalu reng aliwa. Kaya mimingat ne pu, salamat ka. Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios at ing kaluguran yu king bie, Ibpa, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Misa miyampang ne, ume ta king pamikakalugud. Salamat king Dios. Ibat ketang anak apa, kabanalan penintun mu na, menilag ka pin linis ya, ketang king kaladwang makasira. Ika ing uliran da. Tuki tamu pu. Ing anak king kayasalan da. Panalangin mu ke sa, Indu ming Santa Monica. Panalangin mu ke sa, Indu Magmula